Dopakso vang arti choho pu asarlamthe asonsi Pakistan atum thangnat kematha keparsik pon kave pen India arlo Pahalgam along nangkatengkeng ajok non abangke Pakistan atum kachepachongdamji adim anta avedet anpinlo. Ahok, okchumpran asong aphan kapangreng Pakistan adet atum non amat kekaji aphan apor amatsi avepinlo. Aru niphai throksi arni Pakistan okchumpran asong kachepachong abuha along India atum tengkheng damdet aphi Pakistan atum alar nangkachihui thuji pura aru niphai nerkep aningve Pakistan ahin pen India adet arlo jasemet Jammu pen Punjab ahavar prekjam adim Pakistan Air Force ahin atum aircraft pen katengkheng damji aphan bor-ilo. Bonta S-400 India Air Defense System pen Pakistan pen kevang Air Force F-16 ihum lapen JF-17 humri aphan phangno tengkheng dunsi phangno dundaklo pusi sorkar pen pangdangpon. Kedamtang aru niphai nerkep aningve Pakistan atum India arlo penang an adim along nangtengkhengji aphansi bor-iponlo. Bonta Indian Air Defense Guns ahin pensi phangno pidun-etlo. Lapen anparta Pakistan Airborne Warning and Control System chihek pen AWACS aircraft sitame Punjab province angdeng along pen phangno dunsi Pakistani ahoi along amatsi paklo damphitlo puta thanpon. नमस्कार। 8 से 9 मई 2025 की मध्य रात्रि को पाकिस्तानी सेना ने सैन्य बुनियादी ढांचे को निशाना बनाने के इरादे से पूरी पश्चिमी सेना पर भारतीय वायु क्षेत्र का कई बार उल्लंघन किया। यही नहीं, बल्कि पाकिस्तानी सेना ने नियंत्रण रेखा पर भारी कैलिबर वाले हथियारों से गोलीबारी भी की। अंतर्राष्ट्रीय सीमा और नियंत्रण रेखा पर लेह से लेकर सर क्रीक तक 36 स्थानों पर 300 से 400 लगभग ड्रोनों का इस्तेमाल घुसपैठ का प्रयास करने के लिए किया गया। भारतीय सशस्त्र बलों ने काइनेटिक व नॉन काइनेटिक साधनों का उपयोग करके इनमें से कई ड्रोन्स को मार गिराया। इतने बड़े पैमाने पर हवाई घुसपैठों का संभावित उद्देश्य वायु रक्षा प्रणालियों का परीक्षण करना और खुफिया जानकारी इकट्ठा करना था। ड्रोन के मलबे की फॉरेंसिक जांच की जा रही है। प्रारंभिक रिपोर्ट से पता चलता है कि वे तुर्की के असीस गार्ड सोंगर ड्रोन्स हैं। इसके उपरांत रात में पाकिस्तान के एक सशस्त्र यूएवी ने भटिंडा सैन्य स्टेशन को निशाना बनाने की कोशिश भी की, जिसे पकड़ा गया और उसे निष्क्रिय कर दिया गया। पाकिस्तानी हमले के जवाब में पाकिस्तान में चार हवाई रक्षा स्थलों पर सशस्त्र ड्रोन लॉन्च किए गए। इनमें से एक drone AD radar को नष्ट करने में सक्षम रहा। पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर के तंगधार, उरी, पुंछ, मेंढर, राजौरी, अखनूर और उधमपुर में भारी calibre artillery gun और सशस्त्र ड्रोन्स का उपयोग करके नियंत्रण रेखा के पार गोलीबारी भी की, जिसके परिणाम स्वरूप भारतीय सेना के कुछ जवान हताहत हुए और घायल हुए। भारतीय जवाबी कार्रवाई में पाकिस्तानी सेना को भी बड़ा नुकसान पहुंचाया गया। इसके अलावा पाकिस्तान का गैर जिम्मेदाराना व्यवहार फिर से सामने आया। 7 मई 2025 को रात 8:30 बजे एक असफल अकारण ड्रोन और मिसाइल हमला करने के बावजूद पाकिस्तान ने अपना नागरिक हवाई क्षेत्र बंद नहीं किया। पाकिस्तान अपने नागरिक विमानों को ढाल के रूप में इस्तेमाल कर रहा है, जबकि उसे अच्छी तरह से पता है कि भारत पर उसके हमले से हवाई रक्षा की तीव्र प्रतिक्रिया होगी। यह भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास उड़ान भरने वाले अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों सहित नागरिक विमानों के लिए सुरक्षित नहीं है। Pakistan pen nangkatengkheng arut ahem thangnodundet aphi Pakistan aphan India atum tengkhengdunsi Lahore, Islamabad lapen Karachi pen palong 12 adim along abangke pangbop laplo. Lapen ajok non amat Pakistan along abangke amhi tok monan pinlo. Halapu Pakistan ahin pen sitame arni niphai 9 an arlo apor malom puthot India ahoi along kedo atum aphan nangtengkheng thuvoilo. Lapen Jammu and Kashmir pen Punjab along puthot drone pen nangtengkheng thulo. Bonta Indian anti-missile defense system pen Pakistani a-drone aphan angsong amatsi thangnodun-etlo. Bangso aphi LOC Uri along PAK armu okso atum nangtengkheng thulo. Bonta India ahin pen sitame ingtangrok pen tengkhengdunsi ahoi along apen amat pakat-et. Non apor ahut Pakistan aphan madu adet atum ta kacherapdunji aphan dun abang amatsi avedet. Ajok isivet adet cheparpulok anchotlo Pakistan adet atum. Non apor ahut ihin anat langdam pulote Balochistan atum ihin pen Pakistan armu okso aphan katengkheng lapen ihin kaprek anat India ahin pen ruvi kejang abu ateng missile amu kepaklodam. Pakistan atum amethang aphu angsong alongsi phe-e kachethok ajok non abangke amethang apran chipidet pen anparke Pakistan atum nahok ta tovar amatsi avedet. National Desk Report, KTV News.